uyu umunsi wa gatandatu nk'uko tunabimenyereye maze kuba umugenzo baramutse twakira intererano yaje ivuye mu mihingo novuga inyuranye yo mu gisagara ca Ngozi mu buzi butandukanye harimo abikorera utwabo aha twovuga abadandaji abadamu badandaza ku isoko tukavuga abakorera ku itonorero hari amatonorero ari munsi y'isoko rya Ngozi hakaba ibanki KCB hakaba n'abakozi ba mutuelle abo bose bazindutse baza guterera igikorwa cyo kubaka stade murazi ko tumaze imisi duhamagarira abene gihugu mu nzego zinyuranye ko cyo kubaka stade tukayihereza vuba kugira ngo dutangure kuyikoresha. Nagomba rero nshime abo bose bitavye akakamo mbere n'ababitangiye imbere kuko ibikorwa byo kwiterera no guterera stade biriko biragenda neza bigaragara ko imigwi myinshi iriko iratahura igikorwa cy'iterambere rusangi twahamagariye abenegihugu b'abanyengozi. Aha rero uno munsi twavuga yuko abo bose narimvuze baje guterera iki gikorwa begeranije uburyo mu isima mbere no mu mafaranga bakaba bagejeje ku miliyoni 4 ni ibihumbi 749 mu mafaranga y'amarundi dufashe abazanye isima tukayishira mu biharuro by'amafaranga n'abazanye amafaranga mezina guterera icyo gikorwa. Murazi ko twadusanzwe dufise tumaze kugera ku bice 78 n'ibice dutonya ubu rero twarashoboye gutera imbere naho tutaragira ibiharuro ngo dushobore kuvuga yuko twaba tugeze kuri ibi na biriya ariko biragaragara ko muri ivyo 28 tutabuze n'ibice na 10% tumaze guteramo imbere ariko ibi ngo bivuga neza ari uko tubanje gukora ibiharuro byo guhinga tukerekana ibyo tumaze gukora muri aya mezi makeya dukoze. Twifuza no gutera kamo n'abatarabikora twarumvise ko abenshi bariko bariyungunganya kugira ngo bazire rimwe mu migwi bakoreramwo naho babaye ibyo turabishima cyane. Twosaba ko bonyaruka kugira ngo iki gikorwa tugeraheze dutangure n'ibindi bikorwa by'iterambere ni byinshi kandi biracahari mu ntara yacu nziza ya Ngozi. Twararonse kamo muri provinsi Ngozi kadusaba guturira ibikorwa by'iterambere ariko bikorera mu ntara. Hanyuma tumaze kumva umuyobozi mukuru wa KCB Bank Burundi niho yavuga ati turatwiga mu rwego rw'ubuyobozi turumvikana ko twashigikira ibikorwa by'iterambere bikorera mu ntara nk'uko twabyishinze kandi twemeye hejuru y'uko dusanzwe dushigikira abenegihugu mu bikorwa by'iterambere. Umuyobozi mukuru yafata ingingo y'uko yondungika ngaha Ngozi kugira ngo tuze gushikiriza imisimo mwabonye eka n'amafaranga yofasha muri ibikorwa byo kubaka stade y'Ingozi. Nacyo bikorwa rero nyamukuru baje gukora uyu munsi kandi baje kurangura ubunyene. Iterambere ni igikorwa gikomeye cyane tuza gushigikira kuko intara yacu rero duhamagarira banki yose gufata iyi ntumbero twafashe kugira ngo nayo batange agacumu kabo k'ubumwe kugira ngo intara ya Ngozi itere imbere mu bikorwa by'ama-infrastructure, mu bikorwa by'amastade, mu bikorwa by'iterambere, mu bikorwa byerekeye iby'amagara y'abantu n'ibindi. Banki ya KCB Bank sinovuga ko ikiri nshasha ariko irakura kuko ni banki yatanguye mu 2012 mu Burundi mugabo aho Ngozi tugurura 2015 ukuvuga turiko turashinga imizi kandi administration yatwakiriye neza kuko tugishika dukorana neza cyane.
icyo tubasaba ni uko bubandanya badufata mu mugongo kugira ngo aho Ingozi tubane tubakorera neza, dusaba cyane cyane umutekano ko ubandanya witabwaho cyane nk'uko bimeze, kuko hajya ahari amahoro ibikorwa birakunda. Twebwe mutubona ngaha twe twazanye intererano kubera twitabye akamo buramatari wacu w'intara ya Ngozi yari yaduteye ko kuza guterera inyubako za stade Agasaka. Uno munsi rero wabaye umunsi mwiza, twashyize ingufu hamwe, twarengutse, twazanye uburyo bungana ibihumbi 657 burimo imifuko 25. Izo ni ingufu z'abakozi ba mituweli bashyize hamwe kubera umutima wo gukunda igihugu no gukunda intara yacu nziza ya Ngozi. Baciye bashyize ingufu hamwe bavuga ati ntitwosigara inyuma natwe tutagiye kubaka stade yacu nziza. Twashyize ngaha kugira tugere akarenge y'abakuru bacu batwanjirije, naho twavomye kure tugateba kibisi uguteba ko nuho umwana wamutumye kuvoma akaza akayashikana umuvyeyi aramushimira. Nico gituma twashatse natwe kuza kugira tuze ngaha guterera intara nziza ya Ngozi yacu, ibikorwa vyiza iriko iragira kubaka stade Agasaka.